Akumden aŋil ka pïïr pandït, ë ka cuny nɔm ɣöt, pandɛ̈k wei pal rɔu. Bor ajiɛl tök ë wan nyin, Bor ë kat tök ë bï. Ku luel wulë, wäär, yen bï kɔc tënë, lo tëëu ke macama yi, a tëëu ke macama yi, kën pïu wei. Ka pɛ̈c, ku mïth aa tääu macama nɔm, ka buk ke thɔɔrkë. Na ye wäär, ke kueer jɔt kɔc abï mïth dɛɛr mou. Ëman yen aluel atääkë, buk lɔ tɔ̈ nou. Ku wɔ jël ke pïu aa baai, dɔm aɣööt aa yuic. Ye tënɔ bï wɔ la tɔ̈ tɔ̈ thïn. Yen ke ku yuku lueel. Tɔ̈ na akuma. Akuma cï kɔc kuɔny kë luäär. Mar ëmɛn akuma tɔ̈ tënë akɔɔr bï bɛ̈i pak ë tënë ayadäŋ, jäŋ cïn bï rëër. Wɛ̈tdiɛ̈ ë thök. Ayuken ku diäärken bï tɔ̈ jäl tɔ̈ tënë kën wɔ. Acie buk jäl tɔ̈ tënë ku wak aa yen akuma kë raan ka baai mïth ke jɔt. Yen aye kë cï riɛɛr akuma ke buk ku wɔ bï laar ciëër buk la ciëër buk jäl. Ku bï döŋ paande akuma. Ku wɔ bï la cuaar ciëër buk la ciëër acïn raan ber jam kën yen akuma. Nɔŋ en akuma rëër cï tɔ̈ rëër kɔc jäl tuɔɔt ë piɔ̈u yic. Ke cɔk bï wɔ bï dhëëth ciëër ku buk jäl. Ku bï döŋ piny bï ke kɔcken ke jäl lɔ̈ŋ mai wɔ ke kɔc rɛɛc ke wɔ bï jäl yen wɔ ye riääk cɔl col bɛ̈n. Bï ke dhuɔ̈k piny. Kɔc cï ke bɛ̈ɛ̈i bei rɛ̈ŋ yic bï ke dhuɔ̈k piny. Kɔc cï pïu ke muɔ̈c nhial. Yo en kɔc wook ye ŋun tɔ̈ thïn. Bï rɔt bï ca akuma tɔ̈ nɔ. Tɔ̈ nɔ akuma yen abon naŋ pɛ̈i ke ŋuan baai tënë ku cï kɔc bɛ̈ɛ̈r. Cɔk ke bɔ̈ ke mïthken ku diäärken. Këdiɛ̈n yen ca gan thok ke bï bɛ̈n bï wɔ bï laar ciëër tëde cän wɔ cï ber kɔn pïïr. Yen ka akuma bï ke bɛ̈i tënë, bï ke bɛ̈i rëër jäŋ cɔn kën wɔɔk tënë, ke baai cï bï kɔn. Ku aye bï raan aa këdäŋ. La cï päl, yen akuma zat yen acïn mataba. Yï mɔ̈u kɔc yede, yen acïn kë cï tïŋ mɔ̈u kɔc yede, ŋɛk mɔ̈u de wen. Ku yen thaar riääk, ë raan riääk, yen ke ye tïŋ yan bï kɔc ke la nɔm. Na nɔŋ akuma nɔŋ barnamij luel yen man arëk yen yan ba yen acï päl. Kë yen alooi buk tïŋ yen kɔc ke zat yen anɛ̈ cɔk ke cäric. Yen ba dha tueny ke cäric. Ku kek aa mɔ̈u në ɣöt yiic. Ku yen akɔl atɔ̈ ku acïn nik an rëër ke thïn daat ë pakan ë luel man arëk ba yen acï päl bï ke lɔ nou. Tiŋ cɔl Akuɔl Majak, ku an tiŋ Aliɛn, ku an Biöŋ, ku an cɔl Duŋ cï jol. Kë luɛɛl ë tënë yïn hukuma, wɔ cï mou, ku mou ye wɔ mou, acïn raan ta wɔɔk. Apiɛth bï paanda bï döŋ piny abac. Wɔ mam ëman ë wɔ tɔ̈ cä nɔm wan mïthkuɔ. Ku na jël kɔc, ke ba ye döŋ roor. Week, aya lueel yïn Thalba, yeŋö cïn wɔ ta, ka ye cï daai wɔ, yeŋö cïn käŋ liɛu ku ba wɔɔk ba wɔ ɣoi. Ku të rëër thïn ë cä nɔm, yeŋö cïn ë tïŋ nɔŋ wɔɔk. Wɔ wac mou tak tak, ku wɔ wac piööc riɛɛr paanda, ku lan kɛr wɔk Nuɛɛr, go kënë go ɣet keem, ku la kënë guöl yär aliau, ku la ku dhuu Madiŋ, ke lɔ kïn kɔc kuany Madiŋ. Nyin ë man thiöök ke wɔ thou. Wɔ kɔɔr ba wɔ ta, të ba luöi wɔ ke pïu ka cï rir, ŋö bï baai bei. Wäär pïïr Gäräŋ Mabiöör paan ë wë bɛ̈n bï, ku Ku ke thär ka rir nɔŋ Arab. Yen man anɔŋ anɔŋ tiɛŋden ye cɔl Akeny Gäräŋ ma. Aka nɔŋ Akeny man, yen aye gɔl thok alian, abï lɛɛr tui. Ku man ba ye jarac. Go pïu go ke nyaai, ku tëu thiek, yöŋ na ye wɔ. Ka dek abï war geer ti go wɛ ku bot kun ku bɛ kum nïm. Ke cï lɔ të ler wɔ thïn. Ka wɔ geer röt riän thany, riän thany yen kɔc kuk thɛɛr. Riän thany abɛn wɔ kuk. Cïn a dɔc ta, ë ba dɔc ta man kööl, ku ka cï käu der. Aman wɛ̈tdiɛ̈ ke kën. Akuma lueel, ku lueel lë kɔc aa kɔc cä. Yïk ya kɔc akuma yïdë. Apiɛth man rëër kɔc tënë nɛŋ mɛnh Kiir tɔ̈ tënë, ku ke kɔc yɔ̈ɔ̈k lueel ka cï raan jɔt ë cök. Nɛŋ mɛnh Ben tök, anɛŋ mɛnh Kuɔl tök, anɛŋ mɛnh Makuël Luɛth tök. Akuma ye lueel bï baai loidë. Apiɛth nɛŋ akuma kɔ̈ɔ̈c ke cï raan niɔp. Raan niɔp yen ka yen akuma kɔ̈ɔ̈c. Ku na lok ku man ɣɔn kɔ̈k peei, ke wala la bula ya jur kɔ̈k. Ke mïthkuɔn ka ka la piööc thok kɔ̈k peei. Na la raan Acoli, ke meth ala piööc Acoli, thoŋ Acoli. Apiɛth bï bɛ a muɔny Junub dë, ku bï kɔ̈ɔ̈c ŋu yen Thalpa, ku bï kɔ̈ɔ̈c ŋu yen Kuɔl Manyaŋ. Wo baai acu dök ë cök, ku ka bï jal döŋ piny, bï këde lɔ̈k looi. Ë paan ë dɔc thɔ̈ɔ̈r cie wak, wak ke jäl ɣɔn ke wa ye mïth ë. Wa cï bï la dhïth rökï, wa cï dhiɔp ë man, wa cï nïïm ɣer ku baai adhiac ke kïn kɔ̈ɔ̈c. Ë paan wa jal jäl wan mïth kuan, anɛŋ kë thiin cï la bï kën yïn, yïn bï lɔ lɔ yïn bï köök të kën yïn, të cïn muɔnyjäŋ tɔ̈ thïn, ku bï döŋ ke yï Makuëi. Raan cï nɛ̈u cäär yic ku nɛŋ tarik aden bï yök, ka cï raan ber kɔ̈ɔ̈c ë Junub. Junub acïn cath thïn alɔ raan dë ɣer lɔ paanda peei. Wak aake bɔ̈ wäär paan yen kɔc cïn raan liir thok alɔ na räm tiŋ ke tiŋ ke raan apiöth nɔm ye yeth. Ku ye raan ë piɔ̈u ŋɔ̈ɔ̈th ku lueel ala paanda. Ë man cïn baai dhuk wei, ku ber raan dhuk rökï, ke raan acï ber bɛ̈n. Raan acï ber bɛ̈n. Acan baai acï raan tök eye. Aye lueel abaai athiik kɔn niɔp. Nɛŋ paan kɔ̈ɔ̈c kɔn niɔp. Cï baai kɔ̈ɔ̈c kɔn rir. O raan niɔp ëbɛ̈n ë kök. Ee dhuk rökï, ku akuma bï jal kɔ̈ɔ̈c ke akuma. Bï paande lɔ̈k dik. Wäär yen ye thɔ̈ɔ̈r tënë bɔ̈ Nuɛɛr thïn ku thar. Arëp ë cop wei thïn tënë ku acie bɛ̈ny yen ye thɔ̈ɔ̈r. Wäär cï Agaraŋ pïïr ë cie yen ye thɔ̈ɔ̈r ye tök. Ee ye thɔ̈ɔ̈r ke jiëc. Jiëc ye thök, mïth ke jiëc aber thök, ku bäny atɔ̈, cakï jäl paande dɔm yen Thalpa. Cɔl Martha Lɔn Guiët, an tiŋ kɔ̈k jalë, an tiŋ Abuɔdit, ku an nyan Aliɛn, panda Awaŋa. Dun dɔm riɛl ë määth. Pol Gäräŋ Col Kuec. Bï rɔt bï gäu. Wok aa jɔt ë Bor ke Patiɔu ku kë kɔŋ rɔt jɔt ë bɛ̈ɛ̈r. Wec abɛ̈n ku lɔk. Akɔc cï wään nɔŋ kë thiindɛn kärkë, aa lɔ. Ku kɔc cïn kë kärkë, ke ka döŋ. Ku kiɛc abɛ̈n man atöŋ diɛ̈ abɔ̈ ciëën kë riɛl kën. Bɔ̈ ciëën ke tik ëmën. Wok aa kɔc wään jɔt yï bɛ̈ɛ̈r ke ka Bor. Në ciër Patiɔu. Tëdan jɔt röör ka. Wën ë nïn tënë kë cïn cath acïn wëi. Ala Mangala. Ku bɔ̈ wɛ̈ɛ̈r ɛn jäl baai, ku kɔc cath kɔc lɔ toc yɔ̈k ku këtë niël. Acïn lak ɛn ë gɛɛr kë cä lööm, ya köl cä lööm, ë cɔk cä nööm, ya Bor cä bïŋ tënë, cïn dɛ lan thïn. Tëkër ka ke leer ka thïn, abï ruöŋ wa thou thïn. Wën dɛ̈t ya lɛ̈k kɔc aluel abä pïïr adï, ee nïn cïn ke Bor thiëëŋ nïïm, yen wa pïïr nou. Wën cïn bɛ ɛn dhuk thïn, ku kënë niɛn ɛn thïn acï dɔm ëbën awën tök ë wïïr, wa pïïr nou. Ɛn ka cï thiëëk nɔm ba pïïr nou. Wo kɔc niɔp wun. Ku të bɛ̈n nïïm. Ku të bä nin thïn bä nin ënɔŋ. Ya luɛɛl we yï Kuɔl Manyaŋ, yï Makuën Luɛɛl, yï bɛ̈ny baai, bɛ̈ny baai ëbën. Wo kï wa thok pïïr ku wudï dan ke kënë. Dan ke kënë. Na cïn kë bä ke luɔi wo bä jam wo wïïr. Bä jam wo wïïr cïn en lui wo.